Haleluya. Dipendo nwaba umama uJumbe esithi kwakhe unexesha lomthandazo. Lolo leyo iyandenza ukuba yandishalenja ukuba nginge nami ndibe disciplined emthandazweni. Haleluya. Ngoba mina ngithandazana ngoba lethu ixesha enthendayo ndazi bakuthandaza ngalo. Haleluya. Yabona mama lento uyenzayo ibaleka kakhulu. Ngoba yabona umntana kuba ilento uyiyo ukuba uyayinqena inkonzo. Yazi ukuba nabantwana bazayibona ingenaveli yabokhona. Mababhatyaze kodwa bayazi ba ineveli ixabisekile indawo yokhomphethini. Uba uthi xa uziva uthi hayi namhlanje nginqena, hayi andiziva kamandi, hayi ndizive ndinqena mandingayi enkonzweni. Kuzoba ngathi ngoku lapha kubona uya enkonzweni kungenanto yakwenza. Singayithathi inkonzo as the first priority okanye sithathe inkonzo njengento eyona yeka yabaluleka. Into ezokhula ebambe lolo leyo uba uthi hayi ke makwenziwe washindi ngexesha lokuba kuyakhonzwa xesha lenkonzo. Nomntana uzayibona uba hayi indaba yokukhonza yinto eyenziwa nje emveni kokusebenza esizini. Kanti bazalwane ukukhonza uThixo mabe yi-first priority ngoba uThixo uphambile ebomini bethu. Siyilento siyiyo kungenxa kaThixo. Haleluya. Ke bazalwane soya ezweni lenkosi sisaqhubeka ne-altars zefamily yethu ezikufamily zethu. Sidestroya i-altars ezikhona kwifamily zethu. Masiyambeni siyapha Isaiah 8 verse 19. Isaiah 8 verse 19. Ngoba njengoba kunguDisemba ngoku lixesha lokuba siyavusa izilingelelo emakhayeni ethu. Isaiah 8 verse 19. Ansimele sefumene. Okanye mandibe ndiyifunda phaa umkholelana namaxesha ndikasimele nawuzethu. Ncwadi kaIsaiah chapter 8 verse 19. Yeah. Verse 19. Xa bethe kuni quqelani kwabanesholoko nakosiyazi abalozayo abadumzelayo yithini abantu mabanga quqeli kuThixo wabo yini na ngenxa yabaphilileyo mabaquqele kwabafileyo na. Verse 20. Bekani esiyalweni esingqingqweni ukuba bathe abathetha ngokwelo lizwi boba abanasipingo. Haleluya. Mandifunde bakhe ndifunde lapha kwasixhosa sisha verse 6. Sithi verse 19. Xa benicebisa besithi yiyani kwabavumisayo abanesholuku abanonomathotholo kutheni ukuba ningabuzi nithi
ngani ukuba abantu bangabuzisi kuThixo wabo, ngani ukuba abantu babuzise kwizinyanya, bathethathethane nabafileyo ngenxa yabaphilayo. Into efunekayo kukuthobela umthetho nemfundiso kandikhoyo. Xa bengayenzi ke loo nto abanakamva. Baba, lizwi lakho ke eli, izwi lakho linguwe, izwi lakho linamandla, izwi lakho liyaphila. Thetha ngalo ke Thixo namandla, simamele. Sifuna wena Thixo namandla, in Jesus name. Amen. Hallelujah. Amen. Yabona ke bazalwane. Nali ke izwi lethu saqhubeka netopic. Sidestroya i-altars kwefamily zethu. Ngoba bazalwane kulo mhlaba zibili izibingelelo ezikhona. Kunesibingelelo sikaJehova. Kube nesibingelelo sikaSathane. Esibingelelo sikaSathane sidivayidekile. Zabizwa ngendlela. EsikaJehova isibingelelo sakhona siyi-1. Sesibizwa ngoba inkonzo. Ke kwinkonzo ke zithiwe ngokuthiwa. Uyabona uma umuntu ezalwa, kuyaxhomekeka uba uzalwa ngabantu abakwesiphi isibingelelo. Aze athi xa ezalwayo adedikethelwe kweso sibingelelo eso. Uyabona njengoba sizelwe, uba uzalwa umntana usindisiwe, umntana umdedikethela kwisibingelelo sikaJehova. Lento kuthiwa i-children dedication. Umnikela xa ungekho kwisibingelelo sezinyanya, umntwana ezalwa umenzela imbeleko, umdedikethela kwisibingelelo sezinyanya. Umntana kwisibingelelo sezinyanya uthi ezalwa ebe-introducwa otywaleni. Lento ibutywala kube yinto eyenziwayo ebalapha kuye. Ngoba uba onke amasiko awenzelwayo okukhula kwakhe, utywala uba involved. Ngoba i-dedication umqophiso wezinyanya yahambelana notywala. Uthi kwamanye amakhaya kuthi ngale mini azalwa ngayo umntana, kuyahanjwa esibhedlela, libe kufudunyezelwa ngapha kudunyezelwa utywala, because udedikethelwa otywaleni. Uzothi umntana uzothi xa ikhula mhlawumbe soluso kube khona utywala. Ngoba i-altar lezinyanya yahamba notywala. Naye xa sezibona indoda endizovuka kuye kuba funeka ngosela, ngoba wadedikethelwa kuyo le nto yakwabo, yinto yafakwayo kule altar kuyo. Umntwana ambona utata uba
Ewutini enqina engenzi into ekhaya engabahoyanga. Naye asakhulile abusele utywala. Ngoba le nto yinto ethethekethelwa kuyo. Ekuthi ke ngenabazathixo angawuthandi ngenxa uthixo mhlawumbi unebelekile kuye amnqande, kodwa kona amadimoni ahamba naye ngawutywala. Ekube nzima ukuba ngahlukane nabo ngoba le nto wadedikethelwa kuyo. Ifuna abaphethe baqoki xa beyothwala, abanye bathwaliswa ngotywala phaa, baprofethi kakhulu kodwa bembenina. Bejefuna bekhona kwale altar kaJehova, ne-altar ke ngoku nesifundo nengahambisaniyo lotywala. Nene-altar kaJehova ayipheleli lo mhlaba. Ne-altar kaJehova whoever udedikethe kule-altar iyaxhumana noJehova, iyaxhumana nesezulwini. Ngoba le yazinyaye ixhumana nesihogo. Whenever usenza imbeleko ewubeka umntana wakho kwileyini eyesihogweni. Ewuthi thina bekhaya amehlo ethu ajonge ngapha. Atata omkhulu bafe bashona esihogweni, atata bafe bashona esihogweni, nomntwana balandele because indleleni yabo nansiya. Ewuba umntana ewumdedikethele kuThixo, ewuthi eyaphi indlela nansi ngapha, nenze ayikho phakathi naphakathi. Emveni kwake ngoku wazi uba yonke into eyenzayo, iminikelo yakho ewuzoyisa kule altar kaThixo. Ngoba i-altar yenyakaziso. Inyakaziswa ngengoma, inyakaziswa ngesinxibo, inyakaziswa ngomnikelo. Yonke le nto unyakazisa imikelelo. Ebona njengoba Disemba ngoku ezakhala ibhokhwe wazobe kunyakaziswa izimikelelo, kushiswa impepho. Ekusiiminikelo bayazi kuba i-success yabo eyikhomekeke ekusana umnikelo kwi-altar lena badedikethelwa kuyo. Andifuna bese umnikelo kwi-altar efuneke khona ibhotile, bekhona umqombothi laba babededikethelwa bawukhona ngexesha bededikethwa ukuze sisebenze kahle. Yabona yaba uphila ngobutungwe, yaba uphila ngokwesintu, yazi uba unamadimoni akhusiweyo. Eyidimoni, amadimoni efamily akugadileyo, akugadile. Uma sefuna uba unyakaza i-altar ngoba khohlakele amadimoni kamfuna umntu azosuka kugulise.
injongo afuna uba uyakunikela bekusoloko uvela kwi-altar okanye akhulisa umntana uyinkosi yabo esangobeni uprofeta madimoni awuxelele uba nowenza into ethile naka uyaphinda loo mpilo leyo empilo yokuba uqhubekeke ezintweni uqhubekeke kwimfundo uqhubekeke ekuyinyakaziseni ngoba kangoku leli altar yabuyezinyanya eyiqapha into eyisenziwa kuleli altar kaJehova ngebona kuleli altar sebaqaleni ngenyakaziswa ngomnikelo ekwenziswa igusha kwenziswa inkomo jasimnyakazise i-altar engoba isifikelelo siyanyakaziswa engoba ngoku bazalwane ewuthixo eyifunayo ke ngoku efuna ukuba kwi-altar yezinyanya iba kwi-altar yezinyanya ingabikho into yomdibanisa naye uba kwi-altar kaJehova iba kwi-altar kaJehova ingabikho into yomdibanisa nezinyanya ngoba wenza loo nto oyisuba uthikithiki endilapha kule altar uyakhushwa ngoba kuthixo ubuthixana kwena ewuyakuthi ngokuthi uyakholwa uphinde futhi uyomfuna abanye othixo yazi uba udisqualified ukhushiwe kule altar kaJehova le altar kaJehova ifuna abantu abazidedikethela kuyo nokupheleleyo athi umntana wakho ezalwa azalwe umdedikethele lapho kwi-altar ewuthi umpha igama ewuxelelwe wena ungowenkosi uYesu i-altar yabo wenu nansi nabekhaya siyathandaza nabekhaya kazi sixakile sithethe nothixo siyabe siyaguqa ekwisibingelelo thethe nayo uthixo uba sinento siyakwazi ukufaka lonto esinayo siyakhala kuthixo ngayo simnikela uthixo ngalendlela sinika si-altar aleba kule altar awunxibi unothanda awunxibi ngendlela othanda ngayo kunemvunulo yakhona awukwazi uba uvunule ngalaa ndlela yala altar ewukulweni altar yakwabo xa ithetha athi ndizobahlwaya bonke abantu abanxiba impahla zasemzini engebanga babazalwane isemva sokule altar kaJehova i-dress code mayishintshe yazixawelekele ngaphaya le altar kukufuna kwafuna ziguqe kodwa ngapha kufuna discipline lewazi ewukuthi lapha kuhanjwa kanjani lapho kuhanjwa ngokwa-principles lwe-altar yakwazi uba uzale umntana ewuthixo mbize athi ngumfundisi
ushintshe wena umzele uthi tata kuye iprinciple yale altar. Hallelujah. Amen. Because you respect one appointileyo. Hallelujah. Baba wazalwane iprinciple zale altar zehlukile ngendlela kuneprinciple zale altar ngapha altar yezinyanya altar yezizithixo. Yabona kuleli altar awuzihlobisi ngendlela othanda ngayo, kunendlela yakhona ozihlobiswa ngayo. Akayithetha uThixo Petros athi abantu besifazane mabandiliseke bazihlobise ngobungcwele. Awuhlobisi ngendlela othanda ngayo, uhlobisa ngobungcwele. Babanxiba ibhulukwe lamadolo bafanele ngoba ivunyiwe kwi-altar bakulo. Kodwa kuleli altar kaJehova ngeke ibhulukwe lamadolo nxiba ngesidima. Babanxiba ilokhwe ezimfushane zimane senyoma bezehlisa bafanele. Kodwa kuleli altar asifanelanga ezo zinto. Ngamanye amazwi izinto zale altar ngapha zizinto zasemzini futhi zaphelela apho. I-altar lengapha le altar ezophelela khona. Ngofuna unyaka uyephezulu uyezulwini, change your wardrobe. Change your wardrobe. Zalayine ne-department zasezale altar. Zalayine. Yabona ngabazalwane njalo kuDisemba. I-altar yezinyanya izobinyakaziswa kwimizi ngemizi. Ekangoku nezihlobo zethu nezizalwa nabo bazobenyakazisa. Kuthi abanye besemagqoleni uthi ngoIsaya nasile khona uma belicebisa besithi masiye kophumisa ngoba sekoba lesholoku, masihambeni siye kwi-altar sibabuze umbuzo. Uthena abantu bangayi kumdalo wawo, uthena abantu bangayi kuThixo, uthena abantu bezothethathethana nezinyanya babuze kwizinyanya bathethathethana nabantu abafileyo ngenxa yabaphilayo. Utheni abantu bazoshiya umenzi wabo, bazoshiya umbumbi wabo, bahambe bayothetha nabantu abafileyo, nabantu abehlulekileyo zingxaki yokufa yaboyisa, abantu abangasekho yebo kulomhlaba abangasekho nyameni. Njani ke ngoku lizoba nebuza kuwo ithi if ever eliyayenza loo nto alinakamva, there's no future. Ungangenawo Yesu uhamba abantu awinali kamva. Baba uJeremiya uthi xa
ethetha ukayisiwe umuntu athemba lakhe lisemntwini. Yabo isaida ufile okanye yaphila okanye nometha ufile okanye yaphila kodwa ukayisiwe ukuthemba lakhe lisemntwini. Abantu bonke kazama kuhle bathi basiyabe siyakwazi baprofethi bazinyanya abalisiwe ithemba lakhe lisemntwini. Sizathi-ke bazalwane le House of Repentance ithemba uJehova bathemba uJehova kwizimo zonke. Themba uJehova kwizimo zonke. Njengoba uNodisemba uzafumana i-invite. Kuyazokwenzeka ube nemeko eyenzekayo kwikhaya lakho. Bafika abantu athi nale meko yayenzeka kum. Ndahamba naye ukukhohlela esingeni. Wafika ukukhohlela esingeni wayilungisa. Wathi lokhu uqala sisangena ezaya uyasilungisa uyiqabisa uyaba bazocebisa. Yenzeka sometimes ufika ukhulelwa. Yakukhulelwa bakucebise. Hayi mani kwasengayo nje lamntu enganentshintsho yenu uyangaqala ufana ngumntwana ekunaba uyambiyela uyathanda natandiyanceda lowa nankela kwethuasa sifo nekwesa sabo masakunceda becebisa abantu uma usengxakini. Izayo xa belicebisa libone umbuzo uthele sikayo uThixo. Thele sikayo uThixo bathi abaphilayo thele sothetha lethanda nabantu abafileyo endaweni yabantu abaphilayo. Ingawafuna amacebiso akhona amacebo ayokucibazela awuthathe advantage yangakho ofesene nayo. Ungavumi vumoma umoya omubi ukuhlasela ungayishinda yakho. Weshinda yakho yazi altar okuyo zazi uba wena uphila njani. Ungabi money driven, yiba Holy Spirit driven. If you are driven by the Holy Spirit, uzoyazi uba noma into ukufuna imali enganani, ukuba ito align ne-altar le kaJehova uthi no, ekungcono ungabi nanto. Ngcono ungakhawuli into eqhamulwayo, ekukhawula izinto komzuzwana ukuyalahla ngona phakathi. Hlala kule altar kuyo, hlale kale kuThixo, ungaphunguphunguzi, ube straight. Siyafushala apho siyakhona, siyazothatha ibandla ngoba ayibuyiswa siyesu izobe izothatha abantu abakwi-altar kaJehova.
izothatha abantu abasindisiweyo, yayothatha abantu abangaziquli izinyanya, yayothatha abantu abangabanquliyo ezizithixo, abantu abangabuka ukubusa uJehova, abangabusiyo abaneshololo nabo siyazi. Yabe izothatha abantu abanjani. Yaba yiwaste mama, yaba sekonzweni mawuthatha imali usale ngenxa yefamily, ngenxa yefamily, ifamily eyibeya lapha emhlabeni ngoba asophakahlweni nyama yaphela ifamily ebuya lapha esenza khona. Ungaphumi mama, ungekela umphefumulo wakho nabantwana endaba usezizithelene ngenxa abantwana noma usenqenawo bawo kwathiwa ngumama akhohlekeleyo wangebendaphe usenza izinto okufanele uzenzi usindisiwe ngenxa bawo uthi ufuna ukuhlonipha abantwana bakho. Abantwana bam akabakholwa ngaphandle yenze njengenxa abantwana mamela ayikhali incilongo uzosala kunye nabantwana bakho. Lokhu siyaphambili siyakhushela lapho siyakhona, masibambelele nabantwana bahambelani nale nto ithetha uyenzayo. Wonke ube khona apha udalwe nguThixo. Wena do le nto uThixo abekumisa yona ebantwaneni, bona baphume ecaleni indaba yabo, indaba yabo bakuThixo. Uthi umphethe banyana noPhawulo bayise bebemili ngeyakhe nobonayo uzofa wona. Ungathi ngenxa yabantwana abangamameliyo abaphumayo kwimfundiso yakho, nawe uphume kule mfundiso uye kwimfundiso yabantwana. Wena yima mntanam lapha ekhaya siwalenzile. Uba uthi uzolenzela ngapha tata omncane wakho, yazi uba uzozenzela wena phaa ngabe ndingekho. Kuthi imali yangayiyi, izitya zamaziyi, ngoba yonke into lapha engeni nayo ngekaThixo. Even empahla ezinazo zezikaThixo. Kwawuncede ngantoni ubuzuza ihlabathi lonke liphela? Uyahlekelwa umphefumulo wakho. Yinto enokuyenza enokuhlawulela umphefumulo wakho ungayisokweli. Imali enokuhlawula umphefumulo wakho ungayisokweli ngaphandle kokuba uncamathele uNkosi Yesu. Ifeyva engaka yokuthi wena usaphila ngeli xesha lapho izinto zi-revealed, kukhilwa zonke izinto bezibe zifihlekile, izinto bezingavelanga abafundisi bangaphambili uThixo usezityhilile. Ifeyva engaka yokuba bekhona ama-social networks apha ukwazi ukuva itestimony yomntu ongapha eMexico wena ulapha. Kwenzela uba unyama noba sophile kwela xesha uphinde umane ungena uphuma. Yifeyva yabona thina bezizukulwana zizophanishwa kakhulu kunabanye bezizukulwana ezidlula ezedlulileyo. Ngoba everything ukuthi very bad. Ululu access information. Indlela eyiyo yokukholwa, zonke indlela zokukholwa zibekiwe. Le-advantage zazo ezizoveli zazo zikhona. Kulo siphila kwixesha apho uThixo asebenza ngemibono. uThixo athi abasweleyo aphinde babuyise, basamcela ukwenza into engenacala ngapha.
asakhozi singenaklu yoba sokwenzeka ntoni ngaphaya. Asifani nabaduleyo ifefa ngabo usaphila kwanyanga kwexesha ifefa ngabo abazileyo uthixo uphinde ubabuyela ngenxa yokuba ufani ungafuni bafani kwifamily ungafuni bafani ebantwaneni ungafuni bafani esikolweni. Yabona mama yabona even if noba abantu bathe basequnu bathi uma kwenzekile waswelekelwa ngeke bahambe sizofika sizova kunaba uyahambe uye emicimbini yesintu ngoba umuntu ufuna ukuthenga uba funeka umbhebe ilali ukuba abashakazi bathi abazupheka bezofika abashakazi bayopheka sazi ungangcwatshwa sacrifice esikhona siyakwazi ukuba akhola dawa uba ufuna uqala inkulu soziqanda sacrifice ngentando kaThixo ngenxa yabantu wonke umuntu uyaziphendulela ngabehlala sobukhosi asizobiza ngokwefamilies kodwa nazi ifamily yakwanjani ebonke abazalwa kuzonke abazalwa kumjwaco mabahambe zoma kule ndawo bonke abazalwa ngomnye balokwelekana azibanjalo family uzaziphendulela udvako uzaziphendulela uba wawuthele ngakholwa nabantwana bayabizo lawo kuhlaba bazoziphendulela bakuthele babakhanga bakholwe balandele bakholwe akekho umuntu akholelwa omnye yebo umuntu akholelwa omnye ungcono uthulahliwe ifamily wakholwa nguYesu unaba ukholwa ifamily ulahlwe nguYesu ulahlwe nguYesu ngamenya uzethu ufuna yazi ifamily yakho kuba lena into eyaboba ngeyomuntu nomuntu we serve God as individuals. No, lento yesquad eyesibili nasakhonzeni lapha house of repentance we serve as individuals. Ngoba bazalwane uma senekhaya inqilongo abazumphela umthwalo umthwalo leqala lakhe lapha akhoba basithebe uyimange uzozihambela yedwa umthwalo uzihambela yedwa awumnyazihambela yedwa yakuzwe yezinto azenzileyo ukuba na andikhaleli inyaniso ndingange favors at the expense of your soul. Izokhwela ngalodo wabethethe lonto bawuzokhwela wena ngoba isevinyaniso liyithethi bakhona bayithetha uyayivela igcwele yayivela sefonini
awuzoshayi umfundisi wami zanganixelele lento Thixo uzokwenza sure uba funeka uyafika kuwe Thixo benza sure uba funeka uyafika